I posłuchajcie pogodki o ekologicznej starce. W magazynie stoi starsza paniczka. W ręce dzierży dwie foliowe taszki, co do nich wciepała jakieś giodło. Widzi ją baba, co tam w tym magazynie przedowo, a i prawi: na starko, mielibyście se przynieść swoje taszki z chałupy, bo ty z plastiku nie są moc ekologiczne. Stareczka się na nią podziwała, a prawi: wyboczą paniczko, ale jak Jorzek była młodo, to mi żaden nie wyczytał, że mam plastikowe taszki, naisto nie było takownych zielonych, ekologicznych ludzi jako wy. Tuż coś, że nie było, bo gdzie proterazy się na ozaj dba o przyrodę, a o świat. Ta wasza staro generacji wobec się nie starała o ekologię. Starka się na nią eny podziwała, co drziszcze, a prawi: mocie paniczko recht. Nasza generacja można się moc o przyrodę nie starała. Gandzak jako się patrzy. Ale wiecie, pilimy mleko, śmietunkę, azodę ze szklunek, co się ich potem wracało spadki do magazynu, a zaś się brało pełne. Chłopi pili piwo też iny ze szklunek, a nie ze żadnych plechowych banioczków. Próżne flaszki szły kansik do fabryki, kany się ich porządnie pucowało, a zaś się do nich loło to, co teraz pijemy w plastiku. Bo nie było plastikowych flaszek, ani roztomańtych papiurzanych pudełek z rurkami. Wiecie, paniczko, jako my poradzili, to my się o ten świat a przyrodę starali. Ba i plynki, co ich dziecka miały na życi, się prało. Bo przeca nie było takich jak dzisio, że jak są poissane lebo posrane, to się ich wyciepuje precz. Plynki my suszyły same na słonku, a na wietrze, nie w żadnych maszynach do suszenia. Te plynki, co ich moi dziecka miały na życi, suszyło słonko, a wiatr, co na nich furt fukał. A prało się w pralkach, w pieracych maszynach, co się do nich nalało kapkę ciepłej wody, wciepało się kąsek mydła, lebo wsuło jak sibioły pruszek do prodła, fachowy, a za ćwierć godziny szło prodło wyciągnąć, kapkę popłukać wodą, a wieszać na sznurze. Jak nie było pogody, to się sznurę rozciągło na strychu. A dzisio pralka pół drugo godziny pierę, żblucho, rampluje, a potem to prodło wciepujecie jeszcze do suszarek, bo wiele razy się nie chce ząść ku sznurze. Jak była młodo, to my się starali o przyrodę, a wiele razy my ani o tym nie wiedzieli. Ba i doma my mieli iny jeden telewizor, a jedno radio, a nie jeden telewizor w każdej izbie, a radia też wszędzie po całej chałupie, a i w ustępie. No a telewizor miał 14 coli, a nie jako terazy, że wielkucny jako od Maryja, na pół ściany. A jak telewizor lebo radio przestało grać, to się go dawało sprawić, a nie jako terazy, że się go chnet wyciepuje, a jeszcze żaden nie wie kaj. W kuchyni Rzech też wszystko rękami robiła, bo nie było tych maszynek na elektrykę, jako terazy, co wszystko robią za was. Jak Rzech posyłała starej ciotce do Ostrawy coś kruchkiego, ba i pocięć, to się dawało do papiurzanej kasliczki, a zawinęło się do starych gazet, a nie do plastiku, a do styropianu, co się straci dziepro za 500 roków. Kiejsi hańdowni my nie mieli maszynek na benzynę, co siekły trowę. Siekło się kosą, a fest się trzeba było gibać, co by kąszczek miedzy przemienić z trowy na siano. Miała Rzech kole chałupy, a na gospodarce tela roboty, żech nie musiała nigdzie chodzić, co by ręce a klepeta rozruszać. Można na gospodarce, można mocie recht, że my się mogli o przyrodę więcej starać. Ale wiecie, pilimy wodę ze studni z garca, z gorka, a nie z plastikowych flaszek, co teraz pływają po morzach. Jakże była młodo, to żaden mi nie musiał prawić, co by była eko. Jakże chciała zajechać do Cieszyna, to szła na autobus, do Starki jechała Rzech na kole, a przeca wszystkie dziecka ku szkole szły pieszo, lebo jechały na kołach, nie jako teraz, że fotrowie ich wszędzie zawiezą, a i parę metrów od chałupy. Wasza generacja tela wyrządzą o ekologii, a żaden nie chce się wysmolić aspoň na jedną z tych modernych wiecy. Wiecie, kiedy chcecie paniczko być ekologiczno, to musicie zrobić jeden krok do zadku, a to jest przeogromnie ciężki. Jorzech poradziła, bo choć Rzech miała pralkę, to wiele razy Rzech prała we wasz stroku, bo mi było szkoda elektryki.